менің жаңа костюмім. Неліктен мұнда кетчіп көп? Енді оны қалай түзетуге болады? Көрдім бер оны. Бәрі өте оңай. Бұл шыны мен де оңай. Теле 2 ұсынған бәрін ауыстыр тарифтік желісінде ресурстарды бір-бірімен алмастып. Мен өзімнің әртүрлі белсенді өмір салтымды жақсы көремін. Бірақ ол менің шашыма лайық па? Оны ретке келтіреді. Тартады, жұлқиды, қысып тастайды. Олар зақымданады. Мен белсенді және шашымның әдемілігіне сенімді болып қала бергім келеді. Ұнағаныңды істе. Глискур қалпына келтіреді. Ойыңыз бар ма көкөніс дәмін татып көруге? Термобелгісі бар Агуша сәбилер үшін пюре. Сәби үшін тамаша көкөністі Агуша. Қазақстан аналарының сүйікті маркасы. Алтел ұсынған жеке тарифі. Бұл сенің жеке жылдамдықтағы шексіздікті таңдау мүмкіндігі. Гигабайттарды санауды және трафикті бақылауды тоқтат. Өз жылдамдығыңа ауысып, смартфоныңа арналған шексіз интернетті пайдалан. Алтел ұсынған жеке шексіздікті таңда. Алтел, бірінші бол. Тамақты қызғылшылықпен дайындау және матаға тереңенетін дақтар. Бұл жаңа персилдің шамасы келетін жұмыс. Енді сіңген дақтарды мінсіз кетіруге арналған Deep Clean Technology-мен. Жай таза болғаннан да артық. Жаңа персил Deep Clean. OLX жаңарды. OLX қағыр. Бағалап көр.